Итӏанэ иманымрэ ислъамымрэ псалъитӏыр зэгъусэу къыщыкӏуэм и дей, иман, ислъам жиӏэу щытмэ, иманым кърагъэкӏыр гукӏэ уи фӏэщ хъу, гъэпщкӏуауэ уи гукӏэ уи фӏэщ хъу ӏуэхугъуэхэр жиӏэурэ. Ислъамым кърагъэкӏыр ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжь ӏуэхугъуэхэр жиӏэурэ, ӏэпкълъэпкъкӏэ блэжь ӏуэхугъуэхэр. Ар зэгъусэу къыщыкӏуэм и дейра, иман, ислъам жиӏэу зэгъусэу зэбгъурыту къыщыкӏуэм и дей, тӏуми зырыз къокӏ-тӏэ щхьэхуэу. Ауэ зыщӏыпӏэ дей я закъуэ къыхэхуэмэ-щэ? Зыщӏыпӏэ дей и закъуэ къыхэхуэу щытмэ, иман бгъэдэлъщ е ислъам бгъэдэлъщ жиӏэу къыхэхуэу щытмэ, тӏури къеубыд абы, зыр зым хохьэж. Тӏэйб. Иман жиӏэмэ езым бзэкӏэ, хьэрыпыбзэм езым къызэрагъэсэбэпыр, зыгуэр уи фӏэщ хъун, бгъэпэжын жиӏэурэ, зыгуэр къыбжаӏэу уи фӏэщ хъун, а? Зыгуэр къыбжаӏэу пэжщ жыпӏын, ара иман жыхуаӏэр. Юсуф алейхи сэлам и къуэшхэр, и къуэшхэм дашу и адэ дгъэджэгуну, дыдэджэгуну жаӏэу дашу сытыт иращӏатэр? Абы и хъыбарыр фощӏэ, ара? Къэкӏуэжаха иужькӏэ сытыт и адэм жэуапу къратыжатэр? Дэ жытӏэр пэж, жытӏэр пэжми уи фӏэщ хъунукъым, жари. Дэ жытӏэр пэжми уи фӏэщ хъунукъым, уи фӏэщ хъунукъым, жиӏэм мис абдежым дей, мис а псалъэра дызыхуейр. Уама анта бимуӏминин лэна, муӏмин, жиӏэ псалъэра дызыхуейри, ани уи фӏэщ хъунукъым, жиӏэр къыхощ абы. Ар бзэкӏэ, дэ хьэрыпыбзэр щыӏэу итӏанэ диныр къакӏуэри, а хьэрыпыбзэм хэт псалъэхэр диным къыхыхьэжауэра? Диным къыхыхьа иужькӏэ нэгъуэщӏ мыхьэнэ гуэрхэри къещтэ абы, щӏигъуу. А бзэм и лъабжьэм щиӏыгъым къищынэмыщӏа нэгъуэщӏ гуэрхэр щӏигъуу. Диным сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэу къызэрыкӏуэр? Термин хуэдэу. Ахьлу суннэ уал джамаам мис мыпхуэдэу зэрыжаӏэр. Сыт жаӏэр? Иманыр ар жаӏэ. Бзэгукӏэ жыпӏын, гукӏэ уи фӏэщ хъун, бзэгукӏэ жыпӏын, гукӏэ уи фӏэщ хъун, ӏэпкълъэпкъкӏи блэжьын. Щыри зэгъусэ. Уи гум илъри, уи бзэм жиӏэри, ӏэпкълъэпкъым илэжьри. Псалъэм псори зэхэту, щыри зэхэту, иманкӏэ йоджэ. Къывгурыӏуа? Гумкӏи уи фӏэщ хъууэ, уи бзэгумкӏи жыпӏэу, уи ӏэпкълъэпкъымкӏи блэжьу. Мис а щы зэхэту щытмэ, мис итӏанэ муӏмин жаӏэ апхуэдэ цӏыхум. Къурӏэным е суннэтым къыщыкӏуэ иман псалъэу къыщыкӏуэми къикӏыр ара?